Диналъул вацал, нилъ руго Аллагьас исламалдалъун тӀокӀ гьарурал чагӀи. Исламалдаса нилъ нахъегӀан къанани, ислам нилъеца рехун танани, нилъетӀа релъанхъула тушбабицин. Гьелъие цо мисалалъе цо къиса рехсезин. Цо бусурманав гӀолохъанчи вукӀун вуго, капураб Америкалда ватаниги цо къватӀиб пачалихъалда гӀилму тӀалаб гьабизе ун цӀалдилев. Гьениб гьесда кутакалда гӀишкъу бачӀун буго, йокьун йиго гьасие цо капурай яс. Инсуда дандбан буго гьас, инсуца абун буго: «Мун гьей ясалъулгун, гьей яс дуца ячанани, гьей яс дуца тӀаса йищани, мун дир вас гурил», — лъазабун буго инсуца. Щай гурелъул исламалда хӀинкъун, васасул ислам загӀифлъизе гурел хӀинкъун. Цинги гьас кӀанцӀизе бакӀ тӀагӀарав васас абула гьадай ясалда: «Мун бусурманлъанани, дир эмен рази вугилха мун ячине». Цинги гьас кьола английский мацӀалда таржама гьарурал исламалъул тӀахьалги. Гьал тӀахьалги кьун, гъой ясалъ гьарула жиндие заман кье, жинда, жиндирго гӀакълуялъ, жиндирго пикруялъ дица тӀаса бищизе гьаб дин хӀакъикъияб батанани. ЦӀалула гьалъ гьаб ислам, исламалъул тӀахьал. Цо заманалдасан бачӀуна гьалъ рогьел, валлагьила, дун исламалде ячӀанилахайилан. ГӀемерав вохиялъ гьавудаса ине дагьав вахъуна гьав вас. Амма хадуцун абула гьалъ, амма дуе ячӀине ракӀалда гьечӀоха дида. Щай? Щай гурелъул гьаб дица цӀалараб жоялда рекъон мун бусурманчи кколей гьечӀила абула гьалъ. Гьединаб буго жакъа нилъер хӀакъикъат, диналъул вацал. Унго-унгояб хӀалалъ бусурбаби капурчицин тӀаде велъанхъулеб хӀал буго нилъер, нилъеца исламалъул нух кквеялда балагьараб мехалъ, нилъер тасамахӀлъиялдаги, нилъеца тӀаса рищулелги нухазухъги балагьараб мехалъ. Капурай йикӀарай гьаяс, гьаясалъул ракӀ белъула гьадав бусурманчиясдаса, гьадасе унаро гьадай, гьалъ абула, мун бусурманчи вукӀунечӀила хӀакъикъаталда. Исламалдехун нилъ, ислам бусурманчияс кквей гьеб буго кутакаб къуват, хӀатта капурав чиясцин къимат жиндие кьолеб пиша. Цо бусурманаб лъун бугеб пачалихъазул цо министерствоялъ къабул гьаюла цо батӀиса капураб хӀукуматалъул цо министр. Гьанже политический, дипломатический протоколалда рекъон гъолъул квер бачине кколаха кинацаго, тӀаде ячӀараб мехалъ. Гъой министр йиго, гьаб гӀарабиязул хӀукуматалъул министерствоялъ, министрас ракӀарун рукӀуна жиндир хъулухъчагӀиги гъойдан чӀвазе, кинацаго квералги росула гьалъул, цояс босуларо квер. Гьеб квер гъолъул бачунгутӀиялъ гьав чиясе щола гӀемераб къварилъи жиндир министрасдаса, гьав цинги гьасие гӀемераб кӀалгьикъиги щола, цо кваназе гӀодов чӀараб бакӀалда гьадай капурай министралъ цӀехола гьадав дир квер бачинчӀев чи вихьизе бокьун бугил жинди. Гьалил гьав вугил абула, вихьизавула, гьалъ гьикъула гьасда, щайила дуца жиндир квер бачинчӀеб? Гьас абула, жиндир диналъ гьукъун буго чияр чӀужугӀадамалда квер хъвазе. Гьелъие гӀоло кӀвечӀо дида дур квер бачине. Гьагъаб бакӀалда гьай министралъ абула, гьав чияс гӀадин нужеца дин ккун букӀарани, жакъа нижетӀа хӀукму гьабулел чагӀи нуж рукӀинаанила абула гьада министралъ. Гьеле гьелдалъун гьелъул рагӀи буго хӀужжа, ислам нилъее къуват букӀин. Ислам нилъеца ккунани, ислам цӀунанани, гьелдалъун бачӀуна нилъее къуват.